Left the incentive of a grand final attached, a match reward of instantaneous immortalization. Mamelodi Sundowns and Kaizer Chiefs feel an incandescent love for a colossal confrontation. As for the Mamelodi Sundowns team, 2 suspended students means 2 changes. Kekana and Lebusa re-enter that Brazilian defensive structure. 7 of the players that started in Soweto do so again today. The return of Shalulile and Tembazwane reinforces the belief of Costa, Allende, Kutsia and Mbule to OJ, who will be taking you through this Kaizer Chiefs starting 11. Jacob wa le nane la setlhopha sa Kaizer Chiefs Brendan Peterson a boela jalo mo dikoteng tsa setlhopha me go se pharologanyo e kalo mo setlhopheng se se thulaganeng jalo le go tlile go ka tlola ditlhase mo letsatsing la gompieno motshameko o solofetsweng go tlola ditlhase. 4 clubs enter a competition that is fit for only one true king. The one lifted the trophy 12 months ago, and Mamelodi Sundowns could do so now where Peter Shalulile manages to squeeze it in. It is unbelievable. It's taken them just seconds. He's back like he never left. Peter Shalulile makes it 1-0 to Mamelodi Sundowns. We were just getting started. And before you know it, the champions of 2021, and it's him again. It's Brandon Peterson on this turf in Atteridgeville at the Lucas Moripe Stadium. It's not a happy hunting ground for him. In fact, it must surely haunt him. Now it will be Castillo. Good shot from Castillo. Not dipping enough in time though. First attempt at goal for Kaizer Chiefs. Batlo ba fosa Sundowns ba tsweletse go ba tshwara ka khokotso bana mona ba ja ka serate. Oh, ke bona kwa tsifa Sundowns ba tlogela tsono ba ba senya kgwele be tswa jalo ka George a ba romela kwa pele go tswa jaanong ke bona kotsifa ke bona mathomola ke tsa pene ke a kwala. Oh, ka gona ope o dumelang seo lene ka boyene fa o tla mmitsa wa mmotsa gore o ne a dirang fa le Ashley Dupree ga kitla ba gona karabo bona ka motsamo ikatlileng a na tsa ba tsere kgwele ba mo letloeng a. Oh, se ga o itse gore a ke go poto ba romela kgwele telle go taboga tshano mona ka kwa Namibia wa go tsena ka lebokoso la 18 a re bona ba koba fela ba gana kwa morago re Allende to Peter Shalulile. It's elegant football from Mamelodi Sundowns. Peterson again gives it back to Sundowns, back to Tembazwane. From him, here's Pulemodi for Kaizer Chiefs in the meantime. Still Pulemodi attempts to square. Something half decent from Ashley Dupree, something to work with. He hangs it up in there, dangerous ball. Batshameka ba morago ba bone kwa pele sekhutlho sa bone ka tatelano ba tsereganya re penalty ba supa kwa moloreng Kenneth Mamegwa ga moga le Lukolo Badi ba dumelana ka bongwe fela tswa pele gore o etsereka seatla bona Siphombule ba dumele bona ka motsamai ka tlileng ba romela kgwele Siphombule a le ka go sireletsa fela ya ka tlhamalo kwa seatleng a ba supa kwa moloreng ba re penalty. Chiefs, Ashley, on va dire le Mzansis number 1. Oi dikulu ga o ya kwa go yone. Abakita ya wiya tana le tloa. Ashley Dupree, o butsa Kaizer Chiefs ko morago. Me we ragile fela. Jaka mona yo ke mo gopotse. Patrick Mabedi, o na raga fela jana. Matsereganyo mo ba kwa bophirima. O tsebetse ra gore 1 Kaizer Chiefs. 1 Mamelodi Sundowns. Bona ka motsamai ikatlileng a tsaya Mzansis number 1 ka selebose re ya kwana kunye o ke ditshwata ka tlhogonya di-penalty ka selebose go raya gore ba lekalekana jaanong fa Chiefs le Ashley
Ashley far post Trend. Here's Ashley Dupree. Still Ashley Dupree skips past Kekana. Yusuf Maat thinks about a hit. Straight to Ronwen Williams. Slingshots it out to Teboho Mokoena. 4 players in advance. Mokoena to Ribeiro Costa. Still Costa. He tries to square. No, he doesn't. He stays on his feet, hangs it up towards the back stick. And guess who's there? Peter Shalulile. He is the silver bullet. And he is the brash, brilliant Brazilian. The advantage and that wonderful ball from Teboho Mokoena. The determination from Ribeiro Costa, then the delicacy of that cross. And of course, the simple header, the final touch, the deadly kiss from Peter Shalulile into an... And here comes Castillo. Space appeared out of nowhere, and he was taken down on the edge of the box. He stuck out a boot and tripped Lebusa, but play continues, and Ronwen Williams will come out to collect that one. It was Parker. Scored a 94th minute winner against the 10-man Downs. But here's Ribeiro Costa for the current side. Costa to Maseko. Blazed at Zwane. He didn't know much about it. And again, it's a sumptuous ball from Ribeiro Costa. Decent take from Maseko. Here's Saile. Has that been kept in play? Saile goes on. Mokoena tries to match him. Mokoena fails. Ashley Dupree. Ronwen Williams punches the air. Big. And not many people get the better of Teboho Mokoena, but Saile did on that occasion. Too much power, too much strength, and Ashley Dupree could only find... George Matlowa ba romela kgwele telle ko pele khotaboga jalo Ashley armana Ashley a batsa kgela wa ikoba a mo feta gore se khutlo se chanjana dia mogana dino monna yo wale ka fela dia pala manayo wa Christian Saile mana ka motsa ba iketlile ba ba ntse ka botlhale Ashley Dupree lena ntse ka botlhale ni le jalo le tola dingwaga go le ba ko bona jaaka ba thuba Chiefs me fa thube ka jalo bona khona kotsi go go timo ga dikota bile le morago la Chiefs. Swapped flanks, Maseko against Dove. Still, Tapelo Maseko tries to go all the way. Straight control, some composure in that Mamelodi Sundowns midfield for what remains of the second leg semi-final. Here's Teboho Mokoena. Mokoena has a hit. Another one. Straight to Ashley Dupree. He clips it up towards Mduduzi Shabalala. Can he make some magic? Mduduzi Shabalala. Edmondson Dove. Baba motsama khoga fela motsenaganya red play on Chiefs ya potsa kwa morago ba ka ritela Sundowns fa ke bona kotsi fa oh baba khona go sireletsa kwa morago Kaizer Chiefs ene a potsa Chiefs me a intsha bokoa ga dumele Bob Steak ga dumele Bobby Motawong mo a Chiefs ba go dira mokgweleng ba ba etsa ba romela thula ga mabole kwa morago fela ntse le mokaranya kotsi mona ba motsa kwa morago motsenaganya re Thori Masani a re play on Sundowns e tsoka lebelo e ka fetsa for Sundowns e ka ritela motshameko fela ba ba le gore ba sirelo mo dira dibi wa tsena go le godimo a re bone gore seo se tla diragala mo letsatsing la gompieno ba ga ofi Sundowns le go goroga kwa lefatsheng la Mashi le dinotshi lefatshe la Kanana wafa MTN8 bana ka motsama iketleleng me ba mo khomile bonnete ke gore ba mo khomile fela potso ke gore